Yes, good afternoon, Kinsan. Yes, Kap, thank you gid, no? May apon sa ito palamati ang sinadya sa mga programa. Yes, Kap, thank you so much for your time. Anyway, for sure do naka-atubangay na kanaka-istoryanay nakamo sining management sang Lunar pero anti sina Kap. Ano bala sa inyo paglantaw may ara gid man Kap complaint nga valid complaint o kung may ara gid man valid concern sa natabo dra Kap sang mga residenteng ila na obserbaran? Asa may aragid man, ay actually, Kinsan, ang ilang pag-complain, nagkatto na gani sa isugit kay mayor mo. Nagrikta sila to, so wala sila gagi sa barangay. So, ginpatawag namon na pagka-bato namon sa December 28. So, pagka December 29, ginpatawag namon ng atensyon sa Tagiya. So, then, nag-istranay regarding comply nila kung ano ang buhato na kaya ito ng dapat ang ilang speaker, ilang volume control. So, at the same time, ilagid i-monitor ang mga nag-parking, mga gates ang subdivision. Okay. Pero na-comply man nila, pero sang sinilang ano daw hindi gid nami, siguro ang ilang ginana sang nag-complain. So, another sila tawag liwat sa amon. Okay. So, Kap, ano ang gininyo ginkasubtan kag anong advice nyo sa management sang Lunar Cafe para ma-comply nila kag malikawan na naton ang future pag nga mareklamo? Ate, nang nagkuha ko sang ang noise pollution ordinance sang city. So, ang akon nga ginano nga side kay mayor nga ipalo na lang nila ang city ordinance para nga kung ano ang suggest ang naga-complain, at least pasar sa ordinance ng city. So, amo na lang kami mo base. And then one thing to Kap, do ginaplano nga isa sa mga solusyon para hindi amo sila ka sigabong kag hindi makalambot layo gid tuman ang ilang sound is pataasan gid man to nilang pader do amo sina? Oo, nagpataas na sila. Do mga 145,000 ang ilang nagasto. And then ang sound gyapon kay ko mo kay open action diyan. So may batian gyud gyapon. Pero ang akong suggestion sa ila i-comply na lang ang city ordinance kag ang binro among measure sang decibel nila bla. Ang ang sound kag makapasar sa city ordinance. So, okay. Kaya kung i-control na nila ang ila volume, tapos ang decibel abe, hindi naman na layo guro, hindi naman na guro mabatian ang ilang mga sound na actionsan. Oo, sakto gid man no Kap, no, which is a very good advice man halin sa imo kay para mangin win-win kay of course hindi naman gusto nga maglabot sa punto nga manirana da sila ya karon o kun abi madiskumpiyado sila nga naganegosyo sila bla, but at the same time ayo man na kay ginabalanse ta lang no amo na ganin ba ko balansyon ta lang kay hindi man na malikawan gid nga kung kaisa magahodan abing pumulo mareklamo galing kay part of the business commercial ang punta pero at least amo nang pinaka win-win solution nga nakita ta dira. Oo, ang pinaka the best gid nga kay nang nagprangka man sa ako ng Tagiya nga nang 2 days lang sila naga-activity ang ilang sinasalati amo man lang na ang dako nila nga makita. So then ano lang especially ko mas mayo kay nag-advise mo si mayor nga patiyo na lang ang ordinance. Then ako I'm willing to issue the business clearance nila as long as balikan naton si Kapitan Cesar Illosa according sa iya no willing sila to issue the business clearance hindi talaga mapunto kung ano ang mangin kondisyon no ni Cap Cesar pero that's considered a win-win solution no nga on the part of Lunar Cafe nga para bala mahimo sila sa pamaagi nga on their part napakita nila nga they're willing to abide with the rules no ang pumuluyo nagatag man si Kapitan sang advice. So Cap, ano to Cap, you are willing to issue their business clearance as long as they are complying the city ordinance with regards ang ilang mga activity. So why man na mga problema. So kaya totally ang ilang activity na. So we have to make it a win-win solution for that so meaning amo gito Cap no ang duha ka adlaw amo gitong ging complaints sang mga residente man. Oo, ang
ang duha ng kadlaw. And then, amo to ang alas 4 nakatapos. But si attorney Sabig, Hello, Kap? Oo. Hello, Kap, medyo choppy ang aton nga medyo ga-fluctuate Okay. ang signal. Pero Kap, until when lang sila, Kap, allowed sa inyo jurisdiction ang pagbukas kag pag-operate sa amo sining mga ilimnan or kang kalanaan? Actually, Sir San, ang ngambal ni attorney Sabig, there is no question with regard sa oras. As long as nga sa ordinance kag din hindi maka problema sa residents, so pwede sila maka-operate. Okay. Wala magigali sila may control ta nga dapat hasta lang kamo alas 2, hasta lang kamo alas 3. As long as hindi ka may makadisturbo sa pumuluyo sa palibot na. Amo na sa ang according sa kay attorney Sabig, and then ang ginano ko man lang da Sir Sans ang minors. Oo. Amo lang sila. May curfew for minor mong, no? Endorong niya sa minors. Gani. Pero Kap, i-describe, inang area na da Kap, ano naman, commercial area or residential area? Yes, commercial area na sa Asensan. Galing okay. lang kay di sa part lang sa likod na yon sa kilid is residential area. Na-declare na sa city ang ilang dota value na nila is commercial value na. Okay. Pero kahit hindi malikawan nga sa uluunhan, may gamay nga subdivision na no? Sa sakop gina sa subdivision ako sa. Sakop ginagli ka subdivision dira. Purok ano na dagani Kap? Purok Barakuda. Ano na lang imo Kap advice sa mga pumuluyo dira in kaso in the near future may obserbaran sila nga may ara problema, anong imo ginaayo sa ila, anong dapat nila imuon Kap? So sa nagatukod sa business, kahit ang pumuluyo makaintindi man na sila sa natawag nga city ordinance. So nang abide lang sila kung ano ang nabutang sa city ordinance, follow through na lang na iya ang kuan sa pumuluyo kay mapaintindi tama na iyang pumuluyo. Idigad sila dira sa business. Kap, ang kita na beside kay kabalo ko may ara ka Mandibla Garden, doon napilian ka Mandibla ka DILG National para sa first quarter sang 2024 Publishing Magazine issue sa pag-program. Di ba doon na dayon yung interview to? Yes, sakto dyan. Dala na to. Nag-meet kami kagina ni Director Sian sang DILG. So, manawag lang siya sa akon kung na-publish na ang sang national, DILG National sa akon na pag-program sa bilog ay mas mayo gid man kay ang community garden makabuli gid man sa pumuluyo aksinan. So meaning ang inyo dra community garden amo ning gin-feature nga napilian sa bilog nga Pilipinas to be featured. Okay, may story background din from garbage to vegetable. Muna sang isa tapos coastal siya. Bye-bye sa kung paano nabuhi ang mga vegetables dito dira kag na-sustain sa barangay. Aksinan. Sinong gabulig nga dakap? Of course, ang barangay ay may duha kami na caretaker. Then, ang gapangayo kami kay Mayor Alvis sa City Agriculture sang mga inputs, mga seeds, fertilizer. Pero organic, amo na ginagamit, Asensan. So meaning, ang inang area na dakap is ginabaligya nyo man ang mga produkto. Ginabaligya ang produkto at the same time kung may ara mangayo, they are free sa pagpangayo. Timay, dugay na nakap ang inyo dala nga garden sa bagay? Yes, Asensan, 2018 pa na. At pila na balik ka tubig. tubig? Ako, inabulig during pag-pandemic. Congratulations sa inyo, the Kap, in the rest of sang Barangay Uno. And anyway, we'll just update nyo kung ano namang development in the future regarding sining issue dala sa Lunar Cafe. Thank you, Gid Kap. Okay, welcome, Asensan. Salamat, Gid. Okay. Thank you so much. Action Reports, Afternoon Edition. Si Kapitan Cesarillo sang Barangay Uno mga ka-aksyon, naging kuwanta lang siya sang update kung ano namang development sa reklamo. Anyway, ang balaligyan niya ini, ang Lunar Art Cafe and Bar, nagpagawa man sang statement kaina 5 hours ago. And they said, hello Lunatics, we really appreciate all the concern and support, but more than that, let us embody and show how we found love at Lunar. And where there is love, there's no room for hate. Let's continually reflect love and light in places where it is needed the most. And where there is life, let us look out for their well-being as well. As promised, we will make the necessary arrangements and continually abide with established laws in the conduct of our operations. Thank you. #LunarLoveLang. Kaya mo gini pagsiling naton nga Lunar may sikat ginito do po. Aksyon! Jan